adeso no. Vai, Cristian! Vedete che manda fora quasi. Una parte e l'altra.